Ulac axeddim, ulac tulawin. Inɛel ddin baba-s n umermur-agi, Muxnaɛ Bucɛar. Atmaten, ilaq ad nawi tilelli. Tesɛiḍ lḥeqq a mmi-s n xalti, aql-i yid-k. Rǧu kan tura ad neffeɣ, inaɣ ad Rebbi ddin ad txellṣeḍ. Wellah ama d tira ɣef ddin yemma-s ad t-nɣeḍ tura, tout de suite. Ad ɣilen nitni sɛan idrimen. Nekkni ur ixeddmen ara, neɣ? Mara ma tenɣiḍ, tefk-as kan yiwet s aqerru, ur ttbiddi ara chargeur fell-as, neɣ neḥwaǧ-it mbeɛd. La cible numéro 1, la grande poste d'Alger. Ad nerreẓ wala yeknu. Ad nerwel wala ɣ-ṭṭfen. Yallah a lxawa. Ma newwi-d idrimen-is, daɣ tafunast i nefra. Asma wlid leblad, lukan tzidu kelma, texraw gaɛ les clés tout, hakda. Smaḥ-lna ya xuya, ana gaɛ xawa. Wallah ma nɛawdu. Duk ncuf. Mmi-s n leḥram. Yeɛni iban d aqbayli. Ay agumi.